والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Di pagi yang cerah ini kita dikumpulkan di Pondopo area Makam Raudatul Muttaqin guna sama-sama kita mengirim doa kepada kerabat kita, kepada orang tua kita, kepada sanak saudara kita yang sudah mendahului kita. Semoga acara pada hari ini dapat berjalan dengan lancar dan mendapatkan keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam adalah senantiasa kita basahi lidah kita dengan sering-sering membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal satu hari 100 kali. Semoga dengan seringnya kita membaca salawat, kita termasuk nanti daripada umat Nabi Muhammad yang akan mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat. Amin, amin ya rabbal alamin. Baik, selaku pembawa acara pada hari ini, izinkan saya membacakan susunan acara pada hari ini. Yang pertama acaranya pembukaan, lalu dilanjutkan dengan sambutan-sambutan dan dilanjutkan dengan pembacaan Yasin, serta sebelum ditutup akan ada ceramah atau tausiah untuk mengingatkan kita semua. Semoga kita bisa mengambil hikmah daripada ceramahnya tadi. Artinya semoga Ramadan kita pada tahun ini lebih baik daripada Ramadan tahun sebelumnya, dan semoga Ramadan tahun ini dapat menjadi bekal yang bermanfaat yang dapat menolong kita ketika kita dipanggil ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Baik Bapak Ibu sekalian, marilah kita buka acara ini dengan sama-sama membaca Ummul Quran surah Al-Fatihah ila hadratil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa quliyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Semoga dengan pembacaan surah Al-Fatihah tadi, bacaan kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hari ini kita dapat melaksanakan acara dengan berjalan dengan baik dan lancar sesuai dengan harapan kita semua. Baik, selanjutnya kita akan memasuki acara yang kedua, yaitu sambutan. Yang pertama sambutan dari Ketua Panitia Nyadran pada tahun ini, yaitu Pak RT 13. Kepada Bapak Haryono, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umurud dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Bapak Kiai Haji Azhar Bawin, mungkin beliau masih dalam perjalanan ya. Yang terhormat Bapak Lurah Lempake beserta Ibu Lurah yang kami muliakan, bapak-bapak, para sesepuh dan tokoh masyarakat
RT 13, RT 14, RT 15 yang kami hormati, saudara-saudari warga RT 13, 14 dan 15, anggota rukun kematian Radatul Jannah, anggota rukun kematian Baitul Maghfirah yang saya banggakan. Tidak lupa segenap panitia penyelenggara acara nyadran tahun 2023 ini yang kami banggakan. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah senantiasa kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat serta karunia-Nya kepada kita semua, sehingga pada saat ini, pada pagi hari ini, kita dapat bersama-sama berkumpul di pendopo makam Radatul Mutakin ini dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang suatu apapun. Tidak lupa salawat serta salam marilah senantiasa kita curahkan atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat-sahabat beliau serta pengikut-pengikut beliau hingga sampai akhir zaman kelak. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat yang kami muliakan, kami atas nama segenap panitia penyelenggara nyadran tahun 2023 ini mohon beribu-ribu maaf apabila di dalam pelaksanaan nyadran yang kedua kalinya ini masih banyak kekurangan maupun kesalahan, yang baik yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja. Kami atas nama segenap panitia penyelenggara nyadran tahun ini sekali lagi mohon beribu-ribu maaf kepada Bapak, Ibu, saudara dan saudari sekalian. Tidak lupa kami juga menghaturkan banyak terima kasih atas segala dukungannya, atas segala bantuannya, baik berupa materi maupun tenaga dan pikiran demi terlaksananya acara pada pagi hari ini. Dan tidak lupa saya atas nama pengurus makam Radatul Mutakin mohon beribu maaf kepada bapak-bapak dan saudara-saudara sekalian apabila selama ini kami di dalam memberikan pelayanan kepada warga sekalian, baik warga RT 13, 14 dan 15 masih banyak kekurangan-kekurangan. Saya yakin dengan dukungan Bapak Ibu sekalian, ke depan nanti kita akan menjadi lebih baik lagi, dan insya Allah ke depan lagi kita akan selalu perbaiki, selalu evaluasi supaya kegiatan ini akan semakin baik dan semakin baik. Mungkin apa yang dapat kami sampaikan untuk sambutan ini cuma itu. Kami sekali lagi atas nama segenap panitia dan pengurus makam Radatul Mutakin mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Summa salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih yang sebesar-besarnya kami sampaikan kepada Pak Haryono selaku Ketua Panitia Nyadran 2013 pada hari ini. Baik Bapak Ibu sekalian, marilah kita dengarkan selanjutnya sambutan daripada Lurah Lempake. Kepada beliau dipersilahkan. Jangan kaget ya Bu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nama ba'du. Sebelumnya mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa, karena dengan izin dan ridho-Nya pada pagi yang cerah ini kita semuanya masih diberikan kesehatan, keselamatan, sehingga kita dapat berkumpul di pendopo pemakaman Ridhatul Muttaqin ini, yaitu dalam rangka kegiatan nyadran yang insya Allah akan kita laksanakan yang kedua kalinya. Selawat dan salam mari kita aturkan pada junjungan kita Nabi Muhammad SAW, kepada keluarganya, sahabatnya, serta kepada pengikutnya hingga akhir zaman. Pertama-tama yang kami hormati Bapak penceramah yang mudah-mudahan sebentar lagi akan hadir, yaitu Bapak Asdar Kohim. Yang kami hormati Bapak Ketua Panitia beserta jajarannya yang telah sukses melaksanakan kegiatan ini. Yang kami hormati Bapak Ketua RT di lingkungan pemakaman ini, baik RT 13, 14, 15, RT yang ada di lingkungan perumahan, baik RT 48, 49, 50, 51, 52 dan 53. Bahwa pada hari ini kita akan melaksanakan kegiatan nyadran. Mungkin bahasa nyadran ini adalah bahasa yang banyak dipakai, yaitu bahasa nyadran atau ruwahan atau sakbanan ya. Ini adalah merupakan salah satu tradisi kita ya. Tradisi kita yaitu mengirim doa kepada para arwah pada para arwah leluhur kita ya. Salah terus ya. Ya. Ini adalah merupakan bentuk kasih sayang kita sebenarnya ya Pak ya. Bentuk kasih sayang kita bagi kita sebagai anak-anak kita, bagi kerabat kita terhadap leluhur kita ya, yang telah mendahului kita. Semoga dengan harapan nyadran ini arwah para leluhur kita ini diampuni segala dosanya, diterima amal baiknya, dan ditempatkan di tempat yang terpuji di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk kegiatan nyadran ini merupakan suatu apa yang kita sebut tradisi nanti itu, bahwa tradisi ini mari kita lestarikan ya. Karena bagaimanapun juga amal ataupun ibadah seseorang itu akan terputus ya. Salah satunya yaitu pada hari ini kita mendoakan kepada orang tua kita, pada leluhur kita. Nah, mudah-mudahan dengan doa ini nanti kita bisa menyamakan ya, mempererat kita persatuan dan kesatuan kita di antara kita yang berada di sini. Nah, untuk itu dalam kesempatan ini juga saya juga menyampaikan seperti apa yang disampaikan oleh Bapak Haryono tadi. Beliau selaku pengurus daripada pemakaman Ridhatul Muttaqin ini, mari pemakaman ini atau rukun kematian ini sama-sama kita perbaiki. Bahwa panitia atau rukun kematian itu tidak bisa berjalan sendiri tanpa dukungan daripada masyarakat kita ya. Bahwa segala sesuatu perlu ya, perlu pembiayaan, dukungan dan lain sebagainya. Supaya apa? Supaya pemakaman kita ini semakin hari semakin baik. Alhamdulillah pemakaman kita ini sekarang sudah ada pendoponya. Alhamdulillah fasilitas-fasilitas juga diperbaiki. Ada
tempat cuci, ada toilet dan lain sebagainya. Ini adalah merupakan bentuk daripada tanggung jawab daripada pengurus, dan ini tidak akan mungkin bisa dilaksanakan tanpa dukungan dari Bapak Ibu semuanya, warga, khususnya warga pemakaman Rodatul Mutakin ini. Ya, saya mohon supaya rukun kematian yang saat ini ya di sana sini saya kira masih ada kekurangan-kekurangan. Mari kekurangan itu kita sempurnakan. Nah, itu mungkin sedikit yang dapat kami sampaikan. Mudah-mudahan kegiatan rukun kematian ya yang ada di RT 13, 14, 15 ini semakin hari semakin kuat, semakin baik dan semakin bersatu. Mudah-mudahan tidak ada friksi-friksi ataupun permasalahan-permasalahan ya. Kalau ada sesuatu mohon ayo sama-sama kita rundingkan, kita musyawarahkan supaya apa? Supaya kegiatan yang ada di pemakaman ini baik. Mungkin itu sedikit yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Apabila ada kekurangan saya mohon maaf. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, sambutan tadi sudah kita lalui. Semoga kita bisa mengambil hikmah dan manfaat dari sambutan yang sudah disampaikan oleh Ketua Panitia dan juga oleh Lurah Lempake. Baik Bapak Ibu sekalian, kita akan memasuki acara yang ketiga, yaitu acara Yasin sekaligus tahlilan yang akan dipimpin oleh Ustadz Aminuddin. Kepada beliau dipersilahkan. Sekali lagi sebelum pembacaan Yasin tahlil dimulai, bagi bapak-bapak yang masih di luar tempat yang sudah disediakan, mohon untuk bisa merapat, untuk bisa mengambil Yasin yang sudah kita siapkan untuk bisa kita baca bersama-sama. Dan mohon maaf bagi yang masih merokok atau yang sedang masih mungkin berbicara satu sama lain, tolong nanti pada waktu pembacaan Yasin dan doa untuk bisa dihentikan lebih dahulu agar kita semua bisa lebih khusyuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'dah. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada hari Ahad pagi ini, pada cuaca yang sangat cerah ini, setengah agak panas, alhamdulillah kita semua masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk bisa berkumpul, bermuwajah, bersilaturahim, sekaligus untuk bisa melaksanakan ziarah kubur. Semoga apa yang kita lakukan, apa yang kita amalkan diterima dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bapak Kiai Azhar Qawim sudah hadir. Ya, kita sambut dengan salawat nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa maulana wa barakatina ya maulana Muhammad. Kasih tempat yang agak dingin Pak, supaya panas di sini. Agak sedikit aja, agak geser ya. Pak RT sini Pak RT. Panas-panas sedikit biasanya yang sawah rapopo kalau Pak RT. Mosok lali karo kebiasaan itu Pak nggih.
Kalau masih pagi itu insya Allah vitamin D, kalau nanti mungkin jam 10 baru vitamin gosong nanti vitamin G. Amin. Monggo Pak Yai. Waalaikumsalam. Saya lanjutkan Pak nggih. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta segenap keluarga, sahabat-sahabatnya serta pengikut-pengikutnya, karena insya Allah apabila selama hidup kita senantiasa meneladani, mengikuti jejak Rasulullah, akhlak Rasulullah, sunnah-sunnah Rasulullah, insya Allah nanti pada saat kita sudah merasakan, mengalami apa yang saat ini sudah dialami oleh keluarga kita, saudara kita, kerabat kita yang ada di atas, yang mereka semua sudah kembali ke alam barzah, kita mendapatkan syafaat pertolongan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Kiai Haji Azhar Qawim, Bapak Lurah, Bapak Ketua RT 13, 14, 15, Ketua Pengurus Masjid Al-Ikhlas, Ketua Pengurus, segenap pengurus RKM Al-Basit, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Ibu semua yang kami hormati. Tadi sudah disampaikan bahwasanya niat kita nyadran tidak hanya sekedar kita berkumpul, tidak hanya sekedar kita membawa sedekah makanan, tapi lebih daripada itu, ini adalah bagian daripada al-muhafazatu ala qadimi sodeh wal ahdu bil jadidil aslah. Kita lestarikan, kita uri-uri, kita pertahankan adat istiadat, ajaran-ajaran daripada orang-orang tua kita, ulama-ulama kita dahulu yang baik, dan kita selalu membuka diri yang baik. Salah satu di antara apa yang telah mereka tinggalkan kepada kita yaitu nyadran. Karena esensi daripada nyadran, hikmah daripada nyadran, insya Allah nanti akan dibahas lebih dalam lagi oleh Bapak Kiai Haji Azhar Qawim. Saya hanya sekedar menyampaikan sekilas, ini tidak hanya sekedar kumpul. Kita harapkan setelah kita semua berkumpul di sini, kita melihat kuburan, kita ziarah ke kubur, baik itu ke kuburan keluarga kita ataupun yang lain, bisa mengingatkan kita kembali bahwasanya kita semua akan mengalami apa yang saat ini mereka rasakan, mereka alami, kita pun juga akan mati. Kalau kita sadar kematian akan menghampiri kita, maka yang teringat, yang terbayang di dalam diri kita tentunya bagaimana nanti kita di dalam kubur. Sudah siapkah kita, sudah punya bekalkah kita, atau lain sebagainya, sehingga kita harapkan nanti setelah kita semua kembali ke rumah kita masing-masing, apalagi ini sebentar lagi kita akan bertemu dengan bulan Ramadan, kita segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau selama ini banyak kesalahan-kesalahan, banyak dosa-dosa, banyak perintah-perintah Allah yang masih kita abaikan, banyak larangan-larangan Allah yang masih sering kita terjang. Sholat kita mungkin barangkali sering bolong-bolong. Kita harapkan setelah kita ziarah kubur, ingat akan kematian akan menghampiri kita, kita semakin bersegera untuk bertobat. Setelah kita bersegera bertobat, segera kita untuk menumbuhkan semangat an-nasyatu fil ibadah, yaitu semangat dalam beribadah. Inilah tujuan daripada pengurus mengadakan nyadran, dan ini sudah kita sepakati menjadi agenda tahunan. Ya tentunya harapan kita semoga berjalan dengan lancar dan Allah ridho kepada kita semua. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, ini sekaligus juga syukuran ya Pak ya Bu ya. Syukuran dalam arti apa? Karena selama ini kalau kita mau ziarah kubur, jalan becek, licin, gelap, mau ini itu kurang. Alhamdulillah kalau tahun kemarin jalan masih, ya kita sama-sama rasakan masih berongkalan, masih
ya belum diaspal, belum ada pengerasan. Kalau naik ke atas hujan licinnya bukan main. Alhamdulillah satu persatu kebutuhan dasar, sarana dasar untuk memudahkan dalam rangka kita menunaikan kewajiban kita kalau ada saudara kita meninggal. Alhamdulillah dengan dukungan support dari segenap elemen masyarakat, baik itu pengurus masyarakat dan sebagainya, alhamdulillah satu persatu bisa kita lengkapi. Tentunya ini bagian daripada lil wasail hukmul maqasid, sarana itu hukumnya sama dengan tujuan. Menguburkan jenazah adalah wajib, maka menyiapkan sarana prasarana wasilah untuk bisa menyempurnakan kewajiban itu wajib pula. Ya mungkin itu Pak ya. Ya mungkin barangkali jadi intinya mari bapak-bapak ibu-ibu semuanya kami hormati, setelah nanti kita kembali pulang mari kita bertobat, perbanyak taubat, kita perbanyak ibadah, apalagi nanti menjelang Ramadan kita semangat lagi karena ini kesempatan kita untuk mencari bekal sebanyak-banyaknya. Insya Allah nanti akan diperdalam lagi oleh Bapak Kiai Haji Azhar Koim. Untuk itu mari bapak-bapak ibu-ibu semua yang kami hormati, kita hadirkan hati kita pusatkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga munajah kita, doa kita, niat kita semua khususnya untuk mendoakan ahli kubur daripada keluarga kita, orang-orang tua kita, mbah-mbah kita, Pak Le, Pak D, Bude, Bule, sanak kerabat kita, guru-guru kita, handai taulan kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa-dosa mereka, diterima semua amal kebaikannya dan mendapatkan tempat yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga bagi kita setelah kita semua kembali ke kediaman kita masing-masing, maka semakin kuat iman kita, semakin kita bersemangat untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Silakan Ustadz, ini Imam Rawatib Masjid Baitul Maghfirah Pak. Monggo Ustadz Baidillah. Untuk bapak-bapak ibu-ibu semua yang kami hormati, sekedar sebelum Yasin dan Tahlil dimulai, karena mengingat warga sangat banyak, nanti kalau satu persatu ahli kuburnya saya sebutkan satu persatu tidak cukup waktunya. Jadi nanti pada insya Allah nanti pada hadiah Fatihah yang keempat kalinya, nanti silahkan bapak-bapak ibu-ibu yang hadir saat ini untuk bisa menyebutkan satu persatu. Insya Allah Allah Maha Tahu. Innama yu'ton nasu biqadri niyatin, sesungguhnya manusia itu diberi sesuai dengan kadar niatnya masing-masing. Ini bagian daripada teknik kita. Inilah pentingnya kita punya ilmu, kita bisa menyesuaikan dengan kondisi yang saat ini kita kita alami. Untuk itu mari bersama-sama kita beristighfar, kita bertobat, kita kosongkan hati daripada hal-hal yang tidak seharusnya kita ada dalam hati kita pusatkan, kita tujukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga munajah kita diterima dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين سول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة أرواح والديهم من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمؤلفين المخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين وجميع الملائكة المقربين خصوصا للسلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى روح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنات من مشارق الأرض مغارب برها وبرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأمامنا وأمهاتنا وأخواننا وخالاتنا ومشهراتنا وإخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخنا وأساتذتنا وأساتذتنا ومعلمنا ومعلمنا ونخص خصوصا على جميع القبور هذه المقبرة لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ونخص خصوصا إلى روحي. Monggo para hadirin hadirat untuk bisa menyebutkan satu persatu ahli kuburan masing-masing. وأصولهم وفروعهم وذبيدهم وذرياتهم سون بينهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. خصوصا على جميع نياتنا في هذه الساعة nyatran waruhan wa farhan bi dukhuli Ramadan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'an الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم لهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان وهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم وهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. وضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم
معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منظرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وخرجنا منها حبا ومنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم مما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار وإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم لنا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور وإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في سهل فاكهون هم أزواجهم لظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام
قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم لاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم لنا مكانتهم لما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكس بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما وهم لها مالكون وزللناها لهم منها ركوبهم منها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة وإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر لنا أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يكون له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ما ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم بهن ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم صل على الصلاة على سيد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وفعل ذكرك الغافلون اللهم صل على الصلاة على أسد مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وفعل ذكرك الغافلون اللهم صل على الصلاة على أسد مخلوقاتك بدر الدنيا سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وفعل ذكرك الغافلون وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم أستغفر الله العظيم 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 إن الله غفور رحيم نوينا تقربا إلى الله أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات حق علينا عليها نحيا وعليها نموت وعليها نموت إن شاء الله برحمته وكرمه من الآمنين لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل وسلم عليه لا إله إلا الله سيدنا محمد حبيب الله اللهم صل وسلم عليه لا إله إلا الله سيدنا محمد شفيع الله اللهم صل وسلم عليه لا إله إلا الله سيدنا محمد نبي الله اللهم صل وسلم عليه اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم
اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم عليه كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله عدد ما خلق الله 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 يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين خصوصا إلى جميع من ذكرت أسماؤهم في هذا المجلس خصوصا على القبور في هذه المغفرة وكل نيات الصالح في هذه الساعة لرضا الله ولشفاعة رسول الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا صلى رسول الله أجمعين حمد الساكرين حمد النائمين حمدا يغفي النعام ويكفي مزيده يا ربنا ولك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلالك وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت
أنت التواب الرحيم اللهم تقبل وصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة شفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمؤلفين المخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين وجميع الملائكة المقربين وإلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى أرواح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشهراتنا وإخواننا وأخواتنا ومشهر ومعلمنا ومعلم معلمنا وأستاذنا وأساتذتنا ونخص خصوصا إلى روح من ذكرت أسماء في هذا المجلس وخصوصا إلى جميع من دفن في هذه المغفرة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وتقبل حسناتهم وكفر سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم واغفر لنا ولهم ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يا الله ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم زل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنجاة على جميع من ذكرت أسماء في هذا المجلس اللهم زل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنجاة على جميع القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان يا الله اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم غفرة من غفار النيران اللهم اجعل ثواب جميع ما قرأناه في هذا المجلس فداء لهم من النار وحجاب لهم من النار وسترا لهم من النار وعتقا لهم من النار ونورا لهم بالقبر وثبتا لهم بالصراط ومفتاحا لهم بالجنة يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوءها اللهم اختم لنا بالشهادة والمغفرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم تقبل دعانا بسر من أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تقبل الله منكم منا ومنكم وتقبل يا كريم. Saya cukupkan sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pembacaan Yasin dan tahlil berjalan dengan lancar. Semoga kita yang membaca mendapatkan pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala, dan semoga juga para ahli kubur mereka mendapatkan nikmah, mendapatkan maghfirah dan mendapatkan kebahagiaan di alam kuburnya. Amin amin ya rabbal alamin. Baik Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, sekarang kita masuki acara tausiah menjelang bulan Ramadan atau tausiah bagi kehidupan kita
dan mudah-mudahan nantinya bulan Ramadan tahun ini lebih baik lagi daripada bulan Ramadan tahun sebelum-sebelumnya. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, kepada yang kami muliakan Kiai Haji Azhar Qawim MPDI, kepada beliau dengan penuh hormat kami persilahkan. Ngapunten nggih. Monggo anu kue nih sambil dinikmati. Sebab mangkin iki sampai jam 12. Maksudipun 12 menit mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil mubin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, afdhalul a'mali ba'dal imani at-tawaddudu ilan nas. Rawahu Dailami. Bapak dan Ibu jamaah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala yang berbahagia. Dengan keikhlasan dan kerendahan hati kita masing-masing, kita memohon, berharap, meminta kepada Allah, semoga seluruh keluarga kita yang sekarang berada di alam pemisah yang kita kenal dengan alam barzah atau alam kubur, yang pagi hari ini kita sama-sama mendoakan kepada Allah, semoga beliau-beliau senantiasa diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab saya dan sampeyan semuanya itu yakin bahwa di alam barzah itu ada kehidupan. Sementara keberadaan beliau-beliau di alam barzah itu sudah tidak bisa lagi untuk beramal. Maka saya dan sampeyan yang menjadi keluarganya, yang masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk berbuat amal, maka di antara amal-amal itu kita mohon kepada Allah supaya keluarga kita yang ada di dalam kubur diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satenya dibagi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi memang ketok ini ki mboten usah ngomong sing dawa-dawa. Masyaallah, masyaallah. Kula niki nggih antri Pak, padha mawon kali sampean. Antri.
Saniki sing ten gene ndukur niku keluarga kita sing sampun antrine nomere pun teko. Lah awake dhewe sik golek nomor niki. Nomere enten tapi dereng wayahe. Lah mudah-mudahan kita nanti mendapatkan itu dengan nilai husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Nggih, ngoten. Masyaallah. Niki penting sangat niki. Lah sareni keluarga kita ingkang sampun wonten alam barzah niku sudah tidak bisa beramal lagi. Mari kita yang masih berkesempatan hidup itu berbuat baik untuk beliau. Karena kita punya keyakinan di dalam ajaran kita, bacaan Al-Quran, bacaan tahlil, kalimat-kalimat thayyibah yang kita hadiahkan kepada beliau itu sampai. Kalau sampai nggak percaya, sampai mati nanti tak kirimi. Nonton niku, masya Allah. Niku mazhab itu melakukan itu, masya Allah. Imam Ahmad bin Hambal itu sampai mendoakan kepada gurunya Imam Syafi'i itu selama berapa? 40 tahun mendoakan. Karena memang itu berlaku doa itu. Yes, mudah-mudahan, nggih. Pokoknya sampai nikmati saenak-enake lah wis nggih. Nah, kula keri-keri mawon. Lah nek kula melok mangan lak nggih mboten cocok kan. Kula keri-keri sing penting dingengei. Ya napa. Nah, cuman nggih panitiane mawon diimut-imuti dieling-eling. Nggih niki panitiane Pak Lurah. Anak buahe niku dikandani. Soalnya kula niki duwe bojo siji, anak kula 4, kali kula berarti 6 nggih, putu kula 3, berarti 9, terus mantu kula kali 11, dadi nek maringi pun mek situk 11. Waduh, iki ngerampok jenenge. Ngoten nggih, alhamdulillah kula seneng sanget jenengan. Kalau winginane kula ten Talang Sari nggih nyadran nggih. Kami Talang Sari nggih, masya Allah. Karena kita kepingin untuk menjadi anak yang soleh untuk keluarga kita, untuk bapak kita, ibu kita, saudara kita, keluarga kita. Sementara secara umum keluarga kita itu dalam Quran disebutkan innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang mukmin satu dengan lainnya saudara. Maka sampai di sini hakikatnya bukan cuma mendoakan untuk keluarga sampean semata, tapi sampai mendoakan kepada Allah untuk semua orang yang beriman. Berarti sampai itu dapat pahalanya bukan main banyaknya. Kalau sampean ikhlas. Lah mudah-mudahan dengan kita begini nanti anak cucu kita senantiasa mendoakan kepada Allah untuk kita. Ini harapan kita. Sebab ini bapak, seperti bapak saya ini, abah saya sudah meninggal. Kalau ibu saya masih hidup, alhamdulillah. Ibu saya sekarang usianya 88 tahun, alhamdulillah masih hidup. Saya sendiri sekarang ini sudah berjalan 66 tahun. Jadi sudah lebih 3 tahun saya. Bonus sudah 66 tahun jalan. Alhamdulillah sampai sekarang masih dipertemukan oleh Allah dengan sampean-sampean semuanya, dengan Pak Lurah. Lah mudah-mudahan kita semuanya nanti dikumpulkan oleh Allah bersama-sama dengan umatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ini kita diperintah oleh Rasulullah. Sebab kita diperintah itu untuk berbuat baik. Berbuat baik macam-macam. Maka ziarah kubur itu ada 3 fungsi. Fungsi yang pertama sebagai sarana untuk kita, nah ini sarana kita untuk mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Maka kuburan siapa saja bisa sampai datangi untuk mengambil pelajaran. Lalu nomor 2, kuburan kita datangi untuk kita doakan, sehingga dengan itu mengingatkan kita. Orang tua yang sudah dimakamkan kita datangi ke kuburannya, kita doakan, mengingatkan kita betapa besar kasih sayangnya orang tua kita pada waktu orang tua mendidik, memelihara kita. Terus kita sekarang begini, bagaimana kita bisa berbuat baik untuk orang tua kita?
Setelah kita ziarah kubur ke depan orang tua kita, lalu di masyarakat kita berbuat baik agar orang tua kita bahagia. Karena ketika sampean berbuat baik, orang tua sampean yang ada di alam kubur mendapatkan kebaikan yang sampean lakukan. Lalu yang nomor 3, ziarah kubur itu berfungsi untuk mengambil berkah. Itu kuburannya beliau-beliau yang kita yakini sebagai kekasih Allah, ini para aulia-aulia Allah. Maka tiap ada ziarah kubur ke Wali Songo. Saya biasa bawa jamaah ke Wali Songo, tapi saya tidak pernah berziarah ke tempat yang dikubur itu, di sana perampok itu tidak pernah. Saya di Kalimantan Timur itu saja tidak pernah ngajak rombongan berziarah ke makam pahlawan, saya nggak pernah. Itu di Jalan Pahlawan kan ada makam pahlawan itu. Saya tidak pernah mengajak ziarah ke situ. Paling-paling nanti saya ajak ke Wali Songo, ke Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Giri, sampai Sunan Muria, Maulana Malik Ibrahim, sampai ke Sunan Sarif Hidayatullah. Beberapa hari yang lalu saya harus ke Mbah Hamid di Pasuruan. Ngajak itu perlunya apa? Mengambil, memohon berkah dari Allah, karena beliau-beliau itu orang-orang yang disucikan oleh Allah. Masya Allah itu. Sama bacaannya, bismillahnya sama, fatihahnya sama, tapi kualitasnya berbeda. Kenapa? Karena beliau-beliau itu bersih hatinya. Sampai dengan kehidupan yang sudah berada di alam barzah, beliau bisa dijadikan sarana untuk mendatangkan rezekinya Allah untuk yang hidup di dunia. Sampai kalau datang ke Sunan Muria itu di atas gunung, justru di atas gunung yang begitu tuh banyak orang jualan, karena di atas ada yang ditempatkan oleh Allah, di situ kekasihnya. Coba kalau di sana yang ditempatkan tuh orang perampok, siapa yang datangi? Itu karena kemuliaan, sudah meninggal secara zahir tetap dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan oleh makhluknya. Itu karena jiwanya bersih. Maka di dalam kita melaksanakan nyadran ini, berupaya bagaimana kita berupaya dalam rangka membersihkan hati kita, jiwa kita, karena kita mempersiapkan diri akan kembali menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka itu Rasulullah berpesan. Kata Rasulullah itu, kalau sampean dan saya itu meninggal, maka yang akan mengikuti sampean dan saya itu 3. Yang pertama keluarga sampean, yang kedua harta sampean, lalu yang ketiganya amal sampean. Dari 3 itu kata Nabi, 2 balik lagi meninggalkan kita, yakni keluarga dan harta. Yang tetap menemani sampean nanti di alam barzah, amal sampean. Maka sholat akan menjadi dinding sampean, baca Quran akan menjadi penerang sampean. Nanti sampean sodako akan menjadi tilam sampean, menjadi alas sampean. Maka hidup dalam melakukan kebaikan itu kita persiapkan untuk bekal kita kalau kita sudah kembali di hadapan Allah. Itu perlunya, karena kita semuanya yakin sedikit pun banyak pun amal yang kita lakukan pasti akan dibalasnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu saya dan sampean dicipta oleh Allah ini diperintah untuk beribadah hanya kepada Allah yang menciptakannya. Sampean buka nanti Al-Quran surat Al-Baqarah 21 ayat yang ke-21. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-Baqarah ayat yang ke-21. Sampai dicipta oleh Allah jadi makhluk yang namanya manusia. Yang menciptakan sampean jadi manusia itu bukan bapak dan ibu sampean, itu hanya sarana, wasilah. Yang menciptakan hanyalah Allah. Karena Allah menciptakan pakai wasilah sampean dengan orang tua, sampean diwajibkan oleh Allah untuk tunduk dan taat kepada orang tua. Maka jangan sampai memutuskan hubungan kasih sayang terhadap orang tua. Kalau orang tua sampean sudah meninggal, jangan lupa untuk senantiasa didoakan.
Ketika orang tua sampean masih hidup, bagaimana sampean bisa untuk melakukan kehidupan orang tua bahagia dengan sampean, sehingga sampean tidak menjadi orang yang mengakibatkan orang tua kita menetes air mata karena diri kita. Jadikan orang tua netes air mata karena bangga dan bahagia terhadap kita. Itu tugas. Siapa yang memutuskan hubungan kasih sayangnya dengan orang tua, dipadamkan cahayanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis itu nanti sampean buka di dalam kitab Mukhtarul Ahadits ketemu. Maka sampean-sampean ini berupaya untuk menghubungkan, menyambungkan diri sampean senantiasa dengan keluarga sampean, dengan sesama mukmin, terlebih terhadap orang tua yang sampean semuanya mungkin orang tuanya sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita doakan terus. Lah mudah-mudahan kita semuanya ini mendapatkan keberkahan dari acara yang kita lakukan ini. Yang tadi disebutkan bukan sekedar cuma rame-rame dengan membawa makanan lalu dibagi, tidak. Ini bagian syukur kita. Lalu yang terpenting, bagaimana kita bisa mengambil ibroh bahwa kita akan kembali untuk menghadap kepada Allah. Maka kita ingat, sampai Rasulullah itu mengingatkan, memang awal-awalnya dalam keadaan iman itu dilarang oleh Rasulullah ziarah kubur. Kenapa? Karena Rasulullah jelas diberitahu oleh Allah bahwa imannya umat Muhammad saat itu belum kokoh, belum kuat. Tapi sejak perjalanan waktu akhirnya Rasulullah mengizinkan. Jadi hadis yang pertama dinasih dengan hadis yang kedua. Nah, ziarah kubur niatnya jangan minta ke kubur. Karena tidak ada permintaan itu ke kubur, minta ke kubur hukumnya syirik. Tapi permasalahannya kita datang kubur menjadikan itu wasilah cara kita. Ibarat sampean berobat, minum obat. Apakah yang menyembuhkan obat? Kalau sampean yakin yang sakit itu disembuhkan oleh obat, syirik sampean. Nah ini dijaga. Jadi kita mohon kepada Allah, melewati kekasihnya, melewati Rasulullah. Begitu. Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani itu kalau ngaji biasanya duduk di kursi. Itu di dalam kitab Nurul Burhan kan dijelaskan. Ketika ngaji begini, rame, angin, musim angin, ada burung yang berkicau, rame. Sehingga suaranya Syekh Abdul Qadir tidak begitu jelas didengar oleh santrinya. Kan dulu nggak pakai begini. Kalau sekarang pakai begini biar di situ rame masih aja. Ya kan, ngomong masih aja. Sekarang itu yang teringat sekarang ini kan bagaimana pembagian nasinya cukup rendah. Umpamanya, saya yakin itu sudah. Nah itu ketika rame itu Syekh Abdul Qadir itu minta kepada Allah, yarihu khudi rosaha. Itu kalau orang syariat tidak didalami dengan hakikat, menuduh perbuatan itu syirik. Karena Syekh Abdul Qadir tidak minta kepada Allah, tapi minta angin. Yarihu khudi rosaha, hai angin, ambil kepalanya burung yang berkicau itu. Itu secara syariat, padahal hakikatnya tidak. Wahai zat yang menciptakan angin, dengan perantaran anginmu ini ambillah kepala burung itu. Seketika itu loh burung yang berkicau jatuh di hadapan beliau, terpotong jadi dua antara leher dengan tubuhnya. Syekh Abdul Qadir turun, fanazala anil kursi fa'akhodaha, turun dari kursinya lalu diambil burung yang potong itu, lalu disambung. Ketika nyambung ini Syekh Abdul Qadir ngomong, waqala bismillahirrahmanirrahim fahayyat fatorot. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, hai burung, hidup kamu, terbang kamu. Seketika itu hidup terbang. Nanti buktikan sampai di rumah. Sampai potong ayam del jadi dua. Terus bismillahirrahmanirrahim. Sampai sambungnya biar semalaman gak bakalan. Nah, payah masuk di kenceng. Kenapa? Bismillahnya sama, cuma di sininya yang masih kita. Makanya dengan kita ziarah, kita begini nih, perlunya untuk mengisi diri kita, membersihkan, mempersiapkan diri. Kita pasti bakal seperti itu.
Lah oleh karenanya dengan kegiatan nyadran yang kita lakukan ini, kita mengambil pelajaran yang sebesar-besarnya untuk mengingatkan diri kita. Lebih-lebih ini mendekati bulan Ramadan. Ya, mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan keberkahan bulan Ramadan. Nah, alhamdulillah itu saja yang dapat saya sampaikan. Karena tadi dibatasi waktu, jangan lama-lama Bang. Nah, saya senang. Saya tuh senang. Kenapa? Walaupun itu cuman sedikit, amplopnya juga sudah dilem. Wah, bilang Gus Baha, ya diatur. Tapi alhamdulillah, enggak, saya syukur alhamdulillah. Saya merasakan sana panas. Wong saya di sini pakai ini aja panas kok. Tapi panasnya membawa nikmat. Mudah-mudahan keikhlasan sampean hadir di sini, pengorbanan sampean baik berupa tenaga, berupa ya engkung lah itu. Saya tuh kalau melihat engkung itu dalam hati saya itu kata, mbok yao engkungnya tuh nggak usah dibelah-belah, langsung dimasukkan plastik gitu. Astagfirullahaladzim. Hidup kok tamak itu, Masya Allah. Nah, ini gurauan saja. Mudah-mudahan apa yang saya lakukan senantiasa mendapatkan keberkahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, sekiranya umpama malam nanti ini traweh, berarti malam ini sudah masuk malam pertama Ramadan. Insya Allah mungkin nanti malam pertama bulan Ramadan jatuh pada Rabu malam Kamis, insya Allah. Tapi kita nunggu pengumuman. Saya cuma ngomong aja. Ini karena belum kita melaksanakan Ru'yatul Hilal. Biasanya saya termasuk yang diminta untuk mengikuti Ru'yatul Hilal. Nah, ini nunggu. Kalau sekiranya umpama katakanlah malam Kamis itu adalah malam yang pertama, berarti malam Kamis itu pertama kita melakukan ibadah yang tidak ada pada bulan-bulan yang lain. Namanya sholat taraweh. Betul kan? Sholat taraweh. Nah, selesai sampai sholat taraweh malam itu kalau bisa, entah jam 12 kah jam berapa, pokoknya di malam pertama sampean baca Al-Quran surah yang ke-48. Surah yang ke-48 itu namanya surat Al-Fatih. 29 ayat. Kalau Yasin itu 83 ayat. Nah, surat Al-Fatih itu sebanyak 29 ayat. Surah yang ke-48 ada di juz 26. Bunyi ayat yang pertama, inna fatahna laka fatham mubina. Nanti dua ayat yang terakhir bunyinya Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar sampai seterusnya. Baca surat Al-Fatih itu sebanyak 3 kali, khusus di malam pertama bulan Ramadan. Guru-guru kita mengajari siapa yang membaca surat Al-Fatih di malam yang pertama 3 kali ikhlas karena Allah, dijamin kematiannya dalam keadaan husnul. Makanya kita berdoa mudah-mudahan oleh Allah kita semuanya dipertemukan dengan bulan Ramadan. Itu siapa yang beriman dipertemukan oleh Allah dengan bulan Ramadan, berarti dirinya mendapat hadiah yang besar. Kenapa saya katakan dapat hadiah? Karena bulan Ramadan dikenal dengan bulannya umatnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampean dan saya ngaku jadi umatnya Rasulullah. Lalu kita apakan hadiah itu? Apakah cuma kita tonton? Itu semuanya tergantung pada kita. Maka dengan nyadran yang ini dijadikan pelajaran. Mudah-mudahan di Ramadan itu
kita mampu meningkatkan amal ibadah dalam rangka membekali diri kita masing-masing untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum berdoa, saya doakan kepada semuanya yang bersedekah, baik tenaga, baik pikiran. Ini yang tenaga ini, walaupun cuma tenaga dalam artian ngangkat sana ngangkat sini, sampai nggak sempat bapaknya baca Yasin, pahalanya dapat buahnya. Boleh jadi sampean yang baca Yasin itu kalah dengan yang membaca, yang menyiapkan itu. Masya Allah, kita sangat menghargai beliau-beliau yang mempersiapkan sarana dan prasarana ini. Mudah-mudahan amal ibadahnya senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sallim qulubana min sifatil kibriya'i war riya'i wal ujubi was sum'ah wal ghibati wa su'iz zanni wan namimah. Waj'al qulubana quluban mutmainnatan khashi'atan mutawadhi'atan wa riqatan wa khushu'an wa tadarruan ilaika wa imanan bi qudratik. Waj'al qulubana mustaqirratan li jami'i karamati awliyaika bila syakkin wala hammin. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala imanik. Allahumma qdi hawaijana wasfi mardona waqdi duyunana bi haqqil Qur'anil azim war rasulikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma'. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna na'udzubika an nusyrika bika wa nahnu na'lam wa nastaghfiruka lima la na'lam. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah. Allahumma ihtim lana bi husnil khatimah wa la tahtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maula ya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi. Alhamdulillah, jazakumullahu khairan jaza. Kami ucapkan kepada Kiai Haji Azhar Qawim, semoga kita dapat mengambil hikmah atau pelajaran serta mengamalkan apa yang beliau sampaikan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Dan sekali lagi kita sangat berharap, marilah
kita tingkatkan amal ibadah kita mumpung kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita berdoa bersama-sama kita dipertemukan dengan bulan Ramadan yang sebentar lagi akan tiba, dan semoga Ramadan tahun ini dapat menjadi bekal kita yang terbaik ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih sekali lagi kami sampaikan kepada seluruh panitia, kepada seluruh donatur yang menyumbang acara ini, dan kepada Bapak Ibu sekalian yang sudah berhadir di kegiatan acara nyadran pada hari ini. Semoga amal ibadah kita senantiasa mendapatkan ganjaran pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Demikian saya selaku MC mengucapkan mohon maaf jika ada hal-hal atau kata-kata yang salah, dan semoga tahun depan kita bisa melaksanakan kegiatan nyadran ini. Tentunya mudah-mudahan lebih banyak lagi ya warga-warga yang bisa ikut serta dalam kegiatan ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hmm.